Ja muusika juurest liigume nüüd spordi juurde. Meil on stuudios golfitreener Mari Suursalu. Tere õhtust! Tere õhtust! Aga enne kui me hakkame siin põhjalikumalt rääkima ühest raamatust, mis äsja ilmus, on mul väike üllatus Mari sulle, et nimelt ajakirja golf lugejad on valinud sind parimaks treeneriks ja sel puhul on mul sulle väike üllatus ja selline klaas auhind, millega siin kohe üle anname. Aitäh! Nii et palju õnne siis aitäh. Ajakirja golf poolt. Tänud! Aitäh! Et räägi siis natuke võib-olla alustuseks, et millega siis sellise au oled ära teeninud, et kuidas on olla parim treener siis erinevatele golfihuvilistele? Ma arvan, et mul on lihtsalt maailma parimad õpilased. Et suur tänu kõigile, kes minu poolt hääletasid. Aga täna tegelikult kutsusin siin siia seetõttu, et on äsja ilmunud 1. juunil uus golfiteemaline raamat Tiger Woods suur möödalöök. Et tutvusta natukene seda raamatut meile, et millest see siis täpsemalt räägib. See räägib Tiger Woodsi treenerist, Hank Haynist, kes on siis selle kirja pannud ja tema aastatest Tiger Woodsi treenerina. Et mis moodi neil see koostöö oli, missugused võidud ja võitlused nende koostöö juurde käisid. Et see on selline väga silmi avardav lugemine, et näha sellise profi spordi köögi poolt ja just siis treeneri silmade läbi. Et selles mõttes seal ei ole siis kirjeldatud mitte ainult kui häid turniire nüüd mitme löögiga Woods läbis, vaid ikkagi pikemalt ettevalmistustest ja kõigest muust. Ja see on üpriski isiklik, et sealt loomulikult ei puudu see statistika, et need numbrid on muljetavaldavad ja Tiger on üks läbi aegade edukaimaid golfimängijaid, et selles ei ole mingit kahtlustki, aga et sellest raamatust on väga palju õppida. Aga kas olen õigesti aru saanud, et see puudutab peamiselt siis perioodi 2004 kuni 2010, kuhu siis tegelikult jääbki nii-öelda Tiger Woodsi kõrgaeg? Ja tegelikult ka enne seda Tiger juba domineeris, et see ei ole nagu ainult see periood, et ta ikkagi väga pikalt oli sellises positsioonis, et kus kõik teised golfimängijad mängisid teise koha peale. Aga kas ütleme sinna raamatusse siis mahuvad ka nii-öelda need erinevate skandaalid, mis tegelikult sealt ütleme 2009-10. Aastast hakkasid Tiger Woodsi saatma, et kindlasti siin meie suvestuudiot jälgib nii golfi- ja spordisõber kui ka niisama kõmulehtede lugeja, et teame ju, et Tiger Woods lahutas ja seal erinevad probleemid tal on olnud nii armusuhetes kui ka siin erinevate, ütleme siis, alkoholi ja muude ainetega. Mis seda esimest poolt puudutab, siis see jah, on põhusalt siin raamatus ka ära mainitud, aga see on üpris väikese osana, et see ei ole selle raamatu põhiteema. Aga et mis seda teist poolt puudutab, siis selle koha pealt ma jään vastuse võlgu. Aga kui ikkagi tulla veel selle raamatu sisu juurde, et üks pool on ütleme selline golfi pool, võib-olla ka selline treeneri nägemus, et kuidas seal võistlustel läks või kuidas valmistuti, aga kas seal räägitakse ka sellisest, ütleme seal vaimsest poolest või toitumise poolest, et ma ise siin hiljuti olen lugenud Novak Djokovic raamatud Võitja serv, et näiteks ka selline tipp tennisisti raamat küll, aga tennisest seal juttu sisuliselt pole üldse, et pigem toitumisele nagu suunatud ja natukene ka treeningule. Tiger Woodsi raamatust toitumise kohta nippe ei leia, aga kindlasti kirjeldab seal väga hästi tema sellist üldfüüsilist ettevalmistust, et mida, millises mahus ja kui palju ta tegelikult tippajal ka tegi. Et see on jällegi väga muljet avaldav, et kui palju rohkem ta suutis teha ja kui palju rohkem ta tahtis teha selleks, et olla number üks.
Aga see raamat siis eelkõige golfihuvilisele, aga kindlasti ka ütleme tavainimesele hea lugemine. Kindlasti. Aga kui veel rääkida lõpetuseks natukene ka üldisemalt golfist, mitte siis ainult raamatust, et kas võib öelda, et golf siis endiselt populaarsust kogumas Eestis ja see raamat siis ka oma panuse kindlasti sinna juurde annab? Absoluutselt, et mida erinevamate nurkade alt seda spordiala keegi enda jaoks avastab seda suurem võit golfile, et kui maailmas on juba üle 60 miljoni inimese, kes arvavad, et tegemist on laheda spordialaga, et siis küll Eestis ka see number kasvab. Ja kuidas endal siis õpilastega on, et nad küll siin väga heaks peavad ja siin valivad siin parimaks, aga on ka piisavalt või ootad veel juurde õpilasi ja mis vanuses võib-olla sa oled tähele pannud, et õpilased tulevad? Seinast seina. Et minul on 6-aastastest kuni siis 60 plus vanuseni õpilasi. Et ei ole tegelikult konkreetselt vanusegruppi, et mida mina nüüd spetsiaalselt juurde ootaksin. Aga minul just sai joon alla tõmmatud ühe väga vahva just noortele suunatud golfi õppeprogrammiga. Kuressaare gümnaasiumis nimelt on siis golfi õpetus 10. Klassidel valikainena. Ja üle 90 noore siis see kevad käis aprillis ja mais Saare golfis golfi õppimas. Aga sellised harrastajaid tuleb kindlasti juurde, aga kui palju on Eestis hetkel selliseid tegelejaid siis, kes soovivad ikkagi ka tippkonkurentsi minna ja seal siis läbi lüüa, et kas on näha seda? Professionaalseid meesmängijaid on meil hetkel 2, Sander Aadusaar ja Mark Suursalu. Aga on näha, et on veel peale tulemas? On. Aga ega see lihtne teekond ei ole, et golfis ja samamoodi meeste tennises konkurents on väga-väga tihe, aga mitte miski ei ole võimatu ja ma arvan, et Kelly Sildaru ja Anett Kontaveit on super näited, et Eestist on võimalik maailma tippu jõuda oma alal ja hoian ainult pöialt, et meil ka mängijad juurde tuleks. Aga aitäh, Mari Suursalu, stuudiosse tulemast. Aitäh kutsumast. Meie jätkame aga taas muusikaga.